Bizler 20 jıllıqta bayramlawǵa keldik mektepke, oqıwshı boldıq ta. Bilim bergen ustazlarǵa jalınlı sálem. Sizler sebepli ashıldı bizge ájayıp álem. Bárine xit, xit, xit boladı búgingi bayram. Kórgenler hayran, boladı hayran. DJ Miran, Alisher Ilham, juldızlar kelipti. 20 jılda 88-ler jıynaldı bári de. Bárine xit, xit, xit boladı búgingi bayram. Kórgenler hayran, boladı hayran. 88-ler, 20 jıllıq oń bolsın! 7 jastan uqsap egizge, mektepke qatnadıq biz birge. Doslarım xoshlasqısı kelmey, toǵızınshını pitkerer gezde. Xoshlasıw keshesin ótkerip, attestat qolǵa alǵanımızda, ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Kózimdegi quwanısh jasları, keshirińler bolsa eger ayıp. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Mine, búgingi baslap atqan 20 jıllıqlarımız oń bolsın. Qudayım izi dawamlı bolsın. 30 jıl, 40 jıllıqlardı berip júriw nesip etsin, tórt kóz túgel. Qudayım so ornımız joǵalmasın, qatarımız kemeymesin. So aldımızda mına ustazlarımız hám aman bolsın. So mektebimizdiń jámáátine, klasımızdıń balalarına raxmet aytaman, 88-lerge. Usınday 20 jıllıq, 30 jıllıqlardı berip júriw nesip etsin. Mına aldaǵı baslap atqan bayramlarımız sátli ayaqlansın. Raxmet. Búgin, minekey, Kegeyli rayonında nomeri 14-sanlı mektepte 20 jıllıq ushırasıw keshesi bolıp atır. Minekey, 88-lerdiń ushırasıw keshesi, 20 jıl demde aradan ótip ketti. Hámme jıynalıp, quwanıshlı kúnde bayram múnásibeti menen baslap atırmız. Hámmege oń bolsın. Usınday mádeniy ushırasıw kesheler mektepte bola bersin. Ne qıl deymiz? Mına Batırbek, Azamat joram, hámmeńizge tabıslar tileymen. Bayram jaqsı ótsin, hámmege qutlı múbárek bolsın. Quyash nurı átirapqa taraǵan mektebime men asıǵa baraman. Ótken kúndi eske alsaq birme-bir, 20 jıl da ótip qaptı aradan. Assalawma áleykum. Biz palwanlar eli, sazandeler eli, shabandozlar eli bolǵan ullı jurt Kegeyli rayonındamız. Búgin Kegeyli rayonı burınǵı Makarenko atındaǵı, házirgi 14-sanlı orta mektepti sarras budan 20 jıl burın pitkergen, 1988-jılı tuwılǵan jigit-qızlardıń 20 jıllıq ushırasıw keshesi baslandı. Xızmette men, Alım Mırzambetov, hám paytaxtımız Nókis qalasınan kelgen professional studio Gold Cinema studiyası menen xızmette bolamız. Hámmeńizge oń bolsın! Ómirdiń eń shiyrin ótken demlerin, balalıqtıń shoqlıq erkeliklerin, mektep jıllarında esteliklerin, bárin bir esleyik, klasslaslarım. Tasıdıq talay xatlardı qızlarǵa, teńelgen júzleri ay juldızlarǵa, jandı da tigip jılwa nazlarǵa, tuńǵısh muhabbat dep, klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Bismillahir-rahmanir-rahim. Alhamdulillahi robbil alamin. Minekey, húrmetli oqıwshılar, sol 14-sanlı mektepti, minekey, 2004-jılı pitkerip, ana mektebimizge qádem basıp atqan ekensiz, qádemlerińizge Alla nur japsın. Mine, ustazlarıńız ne kelip atırsız, Qudayım, sizlerge mıńnan bir raxmet aytamız. Qudayım, sol ómir jasıńızdı Alla taala zıyada qılǵan bolsın. Sol baxıtlı jigitler, baxıtlı qızlar bolıp, shańaraǵıńızǵa amanlıq tileymen, hámmeńizge densawlıq tileymen, kúsh-quwat tileymen, mártebelerińiz bálent bolǵay. Sol kelesi endigi waqıtta da sol 30 jıllıq bar, 40 jıllıq bar, 50 jıllıq bar, sol mektebimizdi eslep, ustazlarımızdı eslep keliw nesip etkey. Shiyrin diydar bárimizge buyırsın. Jaqsı kúnde kóriseyik, doslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım. Kegeyli rayonı, 14-sanlı orta mektep, 1988-qız-jigitler, 20 jıllıq. Xalqımızda "Bir hárip úyretken ustazǵa 40 jıl sálem ber" degen sóz bar. Búgin mine usı 20 jıllıq berip atqan jigit-qızlar sarras budan 30 jıl burın usı ana mektep dárgayında, usı ana mekteptiń altın bosaǵasında qarsı alıp, birinshi háripti úyretken, názik qollarına qálem uslatqan birinshi muǵallimi Gúlzabira apa janımızda. Gúlzabira apa, oń bolsın. Búgingi mine shákirtlerińiz usınday awızbirshilik túrde mektepke kelip, ustazlarǵa sálem bereyik dep, ózleriniń mine 20 jıllıq ushırasıw keshesin baslap atqan eken. Ózińizdiń bir shákirtlerińizge jaqsı tilegińiz. Oqıwshılarım, mine, mektep bosaǵasına qádem, kishkene waqtınan qádem atıp kelgen shójelerimiz, minekey, er jetip, kamalǵa kelip, ana mektebim menen, ustazlar menen ushırasıwǵa qádem atıp kelip atır eken. Qádemleri qutlı qádem bolsın. Ómir jasları uzaq bolsın, jumıslarında tabıs bolsın, mártebeleri bálent bolsın. Ámin. Ul-qızlarınıń ıratın teńnen kórip, barlıq waqıtta usı jaqsı nátiyjelerin bólisiw nesip etip, bala-shaǵası menen aman otırsın. Ámin. Qádemleri qutlı qádem bolsın. Raxmet. Raxmet, álbette, Gúlzabir apa, Quda qálese, keshe dawamında házir usı ana mektep dárgayında da, sonıń menen bir qatarda paytaxtımız Nókis qalasında ájayıp restoranımızda bayram dasturxanları jayılǵan, sol jerde de jaqsı tilekler deysiz. Raxmet, boladı. Yaqshı, saw aman bolıń. Álbette, búgingi keshe qatnasıwshıları shákirtlerdiń jáne de ustazlarınıń biri bolǵan birinshi klass muǵallimi Gúlnara apa Rzambetova. Gúlnara apa, oń bolsın. Jańa Gúlzabir apamız hám jaqsı tilekler ayttı. Ózińizdiń quwanıshlarıńızdı, tileklerińizdi búgingi shákirtlerińizge bildirip qoysańız boladı. Búgin bir ulıstıń ullı kúni, eń quwanıshlı kún. Budan 20 jıl burın birinshi klassqa kelgen oqıwshılar oyın balası partaǵa otırǵan waqıtta qanday tolqınlanıw bolsa, házir 20 jıl ótkennen keyin ózleri mektep dárgayına kelip, birinshi ata-anaların, ekinshi bilim bergen ustazların eslep, sálem bereyin dep kelip atırǵan eken. Shákirtlerime raxmet mıńnan bir. Qudayım, ózleri, minekey, birinshi klassta qálemdi qalay uslawdı bilmeytuǵın balalar, endi, mine, ózleri ata-ana bolıp atırıptı, xojalıq bolıp atır, shańaraq iyeleri bolıp atırıptı. Mine, Qudayım, usı mına basqan qádemleri oń bolsın. Ámin. Awa, Alladan tilegen tilekleri usı jaslarımızdıń oń bolǵay. Ámin. Alla taala ózi ómir jasların uzaq qılıp, bala-shaǵaların, tapqan-tupqanı bala-shaǵalarına buyırıp, usı ómir jasları uzaq bolıp, más bolıp júre bersin. Raxmet, álbette. Tilegim sol. Ámin, raxmet, Gúlnara apa. Quda qálese, mine, jańa Gúlzabir apa da ayttı, quwanıp, mine, quwanıshlarımız bir sıymay atır. Álbette, hár bir kásip iyesi óziniń shıǵarǵan ónimi menen maqtansa, ustaz óziniń, mine, oqıtqan shákirtleri menen maqtanadı. Álbette, mine, kóplegen shákirttiń ustazısız. Búgin, mine, sol jıllar dawamında etken miynetlerińizdiń bir az-maz bolsa da jemisi shákirtlerińiz ana mektep dárgayında sizlerdi húrmet etip kelip otır. Bayramlarıńız oń bolsın. Quda qálese, bayram keshesinde dawamında birge bolamız. Raxmet. Raxmet, bizdi gúzetiwdi dawam. Hámmemizge sol jaqsı tilegim sol. Ámin, raxmet. Saw bolıń. Oń bolsın. Ámin, raxmet. Saw bolıń. Tórt sherek, 45 minutlıq sabaq waqtı, 5 minutlıq tánepis hám de 10 jıl dawamında ana mektep dárgayında ustazlardan bilim alıw. Álbette, bul hár bir insannıń mektep dáwirinde basınan ótken eń qızıqlı, balalıqtıń qızıqlı waqıyaları desek, biz qátelespeymiz. Búgingi 20 jıllıq ushırasıw keshesi qatnasıwshıları da usınday quwanıshlı kúnlerdi basınan ótkizgen. Búgin men házir 20 jıllıq ótkerip atqan jigit-qızlardıń, keshe qatnasıwshılarınıń ustazlarǵa hám doslarǵa degen bir-biriniń jaqsı tilegin esitemiz. Assalawma áleykum, minekey, búgin men Jumanov Imran. Búgin, minekey, pitirgenimizge 20 jıl bolıp qaptı mında. Soǵan balalarǵa, qızlarǵa raxmet, quwanıshlıman. Awızbirshilikli túrde mine jıynalıp atırmız. Bársheńizge raxmetler aytaman. Muǵallimlerge raxmet. Assalawma áleykum, bárshege, ustazlarıma, doslarıma. Mine, búgin hámmemiz quwanıp turmız, 20 jıllıǵımız oń bolsın. Mine, házir klasslaslarımızdı kórip, júzlerinde quwanıshtı kórip quwanıp atırmız, bári ózgermegen. Balalarǵa raxmet, usınday qılıp shólkemlestirip atırǵan mektep jámáátine, direktorǵa, hámmesine raxmet aytamız. Assalawma áleykum, mına jıynalǵan qáwim. Hámmemizge oń bolsın, mına 20 jıllıǵımız kópten kútken. Ustazlarımızǵa raxmet, mına klasslaslarımızǵa raxmet. Bolsın. Assalawma áleykum bárshege, ustazlarıma, bárine assalawma áleykum jáne bir márte. Ne deymiz, mine, búgingi 20 jıllıq bársheńizge qutlı múbárek bolsın. Mine, klasslaslarımızdı, qızlarımızdı kórip quwanıp atırmız, muǵallimlerdi kórip quwanıp atırmız. Shólkemlestirip júrgen mına jigitlerge kóp-kóp raxmet. Ne qıl deymiz, sol hámiyshe densawlıq bekkem bolıp júrsin. Bársheńizge qutlı bolsın 20 jıllıq. Assalawma áleykum hámmege. Men Mamutova Mehriban Usaynovna. Men usı mektepte 2005-2006-jıllar aralıǵında oqıp pitkerdim. Mine, búgin hámmemiz klasslaslarımız benen 20 jıllıqqa jıynalıp atır ekenbiz. Hámmesin kórip quwanıp atırman. Klasstıń balaları jaqsı shólkemlestirip, awızbirshilikli túrde hámmeni jıynap atırǵan eken. Quwanıshlıman, 20 jıllıǵımız hámmemizge oń bolsın. Ustazlarıma da raxmet, hámmesi kelipti, jıynalıp atırıptı. 20 jıldan beri, 15 jıldan beri kórmegen klasstıń qızların, balaların kórip quwanıp atırman. Assalawma áleykum, men Seytmuratov Arafat. Mine, búgin mektep pitirgenimizge 20 jıl bolıp qalıptı. Búgin, mine, diydar kórisip, doslarımız benen quwanıp atırmız. Mınaw mektep jámáátine bilim bergen ustazlarımızǵa raxmetimdi aytaman. 20 jıllıq búgingi bayram keshesi hámmemizge qutlı bolsın. Muǵallimdi kúydirgen, qapa qılıp, jónsiz qabaq úydirgen. Waqıt bolsa ozǵır eń júyrek eken. Úlkeyip qalıppız, klasslaslarım. Búgin saǵınıshtıń jası quyılsın. Kózler quwanısıp, kewil súyilsin. Shiyrin diydar bárimizge buyırsın. Jaqsı kúnde kóriseyik, doslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların. Aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların. Aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Assalawma áleykum, húrmetli áziz nuranıy ustazlar, áziz keshe qatnasıwshıları, búgingi kópten saǵınısh penen kórisip atırǵan 1988-jılı tuwılǵan jigit-qızlar. Burınǵı Kegeyli rayonlıq xalıq bilimlendiriw bólimine qaraslı Makarenko atındaǵı, házirgi Kegeyli rayonlıq mektepke shekemgi hám de mektep bilimlendiriw bólimine qaraslı nomeri 14-sanlı orta mektepti sarras budan 20 jıl burın usı 2005-2006-oqıw jılın tabıslı tamamlap, qollarına attestatların alıp, joqarı oqıw orınlarına óziniń arzıw-árman etken kásibinen tereńlew bilim alıw ushın usı mektepten ushıp ketken qarlıǵashlardıń búgin qayta ustaz-shákirt ushırasıw keshesi. Búgingi 20 jıllıq ushırasıw keshesine xosh kelipsizler, ázizler! Álbette, may ayınıń sońǵı 25-sánesinde usı jigit-qızlardı sońǵı qońıraw hár qaysısın hár jaqqa xoshlasıw qońırawı bolıp tarqatıp jibergen bolsa, búgin mine hár jılı mektep dárgayında ótkizilip kiyatırǵan dástúrge aylanǵan, yaǵnıy aytqanda, zamanagóy til menen aytqanda, tradiciyaǵa aylanǵan 20 jıllıq ushırasıw keshesi. Álbette, xalqımızda sóz bar, "Bir hárip úyretken ustazǵa 40 jıl sálem ber", deydi. Sol ustazlardıń biliminiń arqasında búgingi mine usı zalımızdı toltırıp otırǵan jigit-qızlar ómirde óz jolın tawǵan, mine bir kásiptiń mamanı, ul-qızdıń ata-anası, elimizdegi baxıtlı shańaraqlardıń iyesi desek, biz qátelespeymiz. Álbette, bul usı otırǵan ustazlarımızdıń miynetiniń arqasında. Hár bir kásiptiń iyesi óziniń mine shıǵarǵan ónimi menen, temirshi shıǵarǵan buyımları menen, álbette, aspaz pisirgen taǵamları menen, baǵman ekken nálleri menen, miywe aǵashları menen maqtansa, ustazlardıń jemisi usı otırǵan shákirtleri. Jıllar dawamında iyne menen qudıq qazǵanday miynet etip, búgin mine solardıń jemisin kórmekte. Álbette, aldımızda ustazlar aman bolsın, ustazlarımızdı bir qol shapalaqlarıńız bolsın. Álbette, búgingi saltanatlı keshemizdi ashıp beriw ushın men Kegeyli rayonlıq mektepke shekemgi hám mektep bilimlendiriw bólimine qaraslı nomeri 14-sanlı orta mektep direktorı Mahmud Qudratullaev búgingi keshemizdi ashıp beredi. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlarım, húrmetli mine inilerim. Minekey, 1988-jıl tuwılǵan jigit-qızlar, minekey, 20 jıllıqtı belgilep atırsız, mına oń bolsın. Qudayım usı 20 jıllıqtı belgilewge usı awızbirshiligińiz benen, ornıńız benen joǵalmay, 30 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıl, 60 jıllıqtı belgilew nesip etsin. Haqıyqattan hám bul úlken toy, bunı oylasıq hám toydan hám úlken boldı. Ayırım jigitleri, qızlarıńız benen sóylesip hám turdıq. Bunı tayarlaw kúshli boldı bunıń. Sol, minekey, kóz tiymesin, sol dárejede sol oylasıqtıń arqasında, minekey, hámmeńiz kelip otırsız, mine, ustazlarıńız kelip otırıptı, ustazlarıńız hám jıldan-jılǵa kóbeyip atırıptı. Mına qara, hámmesiniń kewli bar ustazlardıń. Hámmesi tárbiya berdi, bilim berdi. Bilim bergennen keyin usı dárejege jetip otırsız. Qarap otırsam, ayırımlarıńız muǵallimsiz, shıpakersiz, isbilermen hám bar ishińizde. Hár tarawda bar. Qarap otırman jáne, ayırımlarınıń perzentleri usı mektepte oqıydı. Bıyıl 11-klasstan pitirip atırıptı, 4-klasstan pitirip atırıptı, minekey. Quwanaman, ózińizdiń oqıǵan mektebińizde ózińizdiń balalarıńız usı jerde oqısa, basqasha bolasız. Sol hámmeńizge tabıslar tileymen. Jáne bir márte, mine, ustazlarımız, men hám usı mektepte oqıp, dárejege jetken menen ustazlarıma kóp-kóp raxmet. Sharshamań, aldımızda usınday jasarıp júre beriń. Usı 20 jıllıq, 30 jıllıqqa belgilew. Haqıyqattan hám qarap otırsań, tám etedi ustazlar. Meniń ana oqıwshım házir eslep atırıptı, familiyasın esleydi. Biraq házirgi waqıtta biz oqıwshılardıń atların aytamız házirgi waqıtta. Biraq burınǵı waqıtta familiyasın aytadı da. Mısalǵa, Allanova dep atırıptı, mısalǵa, Ámetova dep atırıptı. Minekey, hámmeńizge oń bolsın, 20 jıllıq qutlı bolsın, 20 jıllıqtan jaqsı niyetke hámmeńiz jete beriń, hámmeńizge tabıslar. Raxmet. Raxmet. Ózbekstan qaharmanı, Ózbekstan hám de Qaraqalpaqstan xalıq shayırı Ibrayım Yusupovtıń bir ájayıp qosıǵı bar. Jas áwladlar keleshekke baratqan, ustazım dep sıylap arqa súyegen, keń álemge bilim nurın taratqan, men muǵallim degen xalıqtı súyemen, deydi. Álbette, mine, ustazlardıń miynetiniń arqasında búgin usınday jigitler ómirde óz jolın tawǵan, hár bir elimizdegi baxıtlı shańaraqtıń iyeleri. Álbette, mine, búgin keshemizde bir qatar nuranıy ustazlarımız, aǵalarımız, apalarımız kelip otırıptı. Men birinshi tilek sózdi Gúlistan apa Ayniyazova, nuranıy ustaz. Álbette, usı jerde otıra beriń. Álbette, bul, ásirese, mına er adamlarǵa, ustaz, er muǵallimlerge mektep dáwirinde muǵallimshilik bolǵan gezde ańsat bolıwı múmkin, biraq áyel adam ómirde eki kásipti teńdey alıp baradı. Kúndiz ana mektep dárgayında ádiwli ustaz bolsa, al keshte shańaraqta ádiwli ana, ul-qızdıń tamaǵı, ústiniń kiyimleri, perzentleriniń, ómirlik joldasınıń, mine, ústiniń kiyimleriniń tazalıǵı hám sol hámmesin bolǵannan keyin túni menen otırıp is plan jazıw, ya? Álbette, usınday anamızdan bir jaqsı tilek esiteyik. Marhamat. Assalawma áleykum. Húrmetli oqıwshılar, keshegi, búgingi, minekey, ózlerimizdiń qatarımızdaǵı jaslar, minekey, ana mektepti, ustazlardı saǵınıp, minekey, 20 jıldan keyin dáslepki qádem menen mektepke kelip otırsızlar. Qudayım, qádemlerińiz qutlı qádem bolsın, ushırasıwıńız sońǵılıqta kóbeye bersin, 20 jıldan keyin 30 jıl, 40 jıl, nesip etse 50 jıl, arjaǵın endi bir Quda biledi. Hámmeńizdi sol kúnlerge jetkeriw nesip etkey. Bala-shaǵańız benen bárińiz aman otırǵaysız. Jaqsı kúnlerde kórisiw bizlerge de nesip etsin. Minekey, ustazlardıń hámmesi búgin jaqsı niyet penen sizlerdi kóreyin dep hámmesi kelip otırıptı, Qudayım. Ustazlarımızdıń hám, Qudayım, dem alısları maraqlı ótsin, mına jumıstaǵılardıń jumısları tabıl bolsın. Hámme, minekey, búgingi xızmette júrgen jigitler, hámmeńizge raxmet. Qudayım jaqsı kúnde kórisip, usınday merekeler. Raxmet, álbette, mine, ustazdıń, álbette, mine, jańa da aytıp óttik, bul ómir 5 kúnlik. Hámme bir-birewge miymanbız. Búgin, mine, sol dáwirlerde mektepti pitkerip, balalıqtan jigitlik ómirge qádem atlap, mine, hár kim hár jaqqa tarap ketken bolsa, ómirde óz jolın tapqan jigit-qızlar. Biraq sum ájel aramızdan eki klasslastı aramızdan erte alıp ketti. Balalıǵım kelse edi qaytadan, ustazıma mıń raxmet aytaman. Búgin doslar, klasslaslar jıyılsaq, partalasım, sol joramdı joytaman. Ruwxıń shad bolıp kóter basıńdı, qapa bolıp shırtpa hárgiz qasıńdı. Húrmetlermiz máńgi seniń atıńdı, bul dúnyada doslarıń bar, jorajan. Marhum klasslas Ótemisov Ádilbay, Jumatov Ikram. Mine, aramızdan erte ketken. Álbette, jatqan jeri jaylı bolsın, topıraǵı torqa bolsın, doslarınan, ustazlarınan razı bolsın. Qalǵan jaǵında bawırıńız pútin bolsın. Tek ǵana quwanıshta usı ustazlar menen 25 jıllıq, 30 jıllıqta, 40 jıllıqlarda kórisip júriw hámmeńizge nesip etsin. Raxmet. Dúnya ózi áwel solay jaralǵan. Álbette, mine, húrmetli áziz miymanlar, búgingi keshemizdi, mine, xalqımızda sóz bar, "Ólini sıylamay, tiriniń isi rawaj bolmaydı", deydi. Sonıń ushın, mine, eń basta mına marhumdı hám eske alıp óttik. Házir, mine, klasslaslarınıń súwretleri hám úlkeytip ákelingen. Shańaraq aǵzaları bolsa házir shańaraq aǵzalarına tapsırıladı hám estelik sawǵaları hám bar, ya, birge, ya, qosılıp. Estelik sawǵaları da bar. Álbette, endi men jáne de tilek sózimizdi usı jerde jası úlken nuranıy ustaz Joldas aǵamızdan esitemiz. Joldas aǵa, marhamat. Assalawma áleykum, jáne bir márte usı mekteptiń ustazları hám minekey pitkeriwshi oqıwshılar. Mine, haqıyqatında da, mine, 1988-jılı tuwılıp, usı mektepke qádem basıp birinshi klassqa, 2005-oqıw jılında pitkerip, mine, búgin usı ana mektebińizge hám ustazlarıńızǵa sálem bereyin dep kelip atırsızlar. Sol birinshiden 20 jıllıq yubileyleriniz hámmeńizge qutlı múbárek bolsın. Sol hámmeńizdiń densawlıǵıńız bekkem bolsın, sol shańaraǵıńızda amanlıq bolsın, jaqsı niyetlerińiz kóp bolsın. Hár qaysıńız, minekey, bir shańaraqtıń atası, bir shańaraqtıń anası bolıp atırsızlar. Xalıq xojalıq tarawında islep atırsızlar. Mine, oqıwshılarımızdı kóremiz. Sol jumıslarında, kóshede kórgen waqıtta, sálem bergen waqıtta bizler sol ustaz ekenimizge quwanamız da. Qudayım, sol yubileyińiz oń bolsın, sol mártebelerińiz bálent bolsın, shańaraǵıńızda amanlıq bolıp, endigi yubileyde de keliw hámmeńizge nesip ete bersin. Sol mına ustazlarıńızdı, sizlerdiń arqańızda mine usı mektepte birge islesken ustazlarımızdı búgin kórip atırmız. Olar bizler, meniń ushın quwanıshlı kún bolıp turıptı da, olar. Minekey, 30 jıl hám keledi demde, 40 jıl hám, 50 jıl hám keledi. Usı waqıtta da usı mektepti, ana mektebimizdi saǵınıp, ana usı ustazların saǵınıp keliw sizlerge nesip ete bergey. Sol kórgen jerde sol biziń oqıwshımız dep bizler hám sol quwanıp júreyik. Sol otırǵan ustazlarımızǵa bekkem densawlıq tileymen, kúsh-quwat tileymen. Awırmaǵay hesh qaysıńız. Sol mektep, 14-mektep degen úlken mektep rayonda, belgili mektep. Bir neshe mine ustazlar usı jerden shıqqan, oqıwshılar shıqqan. Bulardıń arasında mine xalıq tarawındaǵı bir jaqsı jumıslar islep atırǵan oqıwshılarımız bar da. Mine, házirgi waqıtta mektepti basqarıp atırǵan Mahmud Qudretullaev inimiz, jumıslarına tabıslar bolsın, sol mártebeleri zıyada bolsın. Sol jılda usı mektepten qarlıǵashları joqarı oqıw orınlarına kirip, sol mekteptiń abırayın bálentke kóteriwine men tileklespen. Raxmet. Raxmet. Álbette, Joldas aǵa, sizge de bir baxıtlı ǵarrılıq tileymiz. Ibrayım aǵamız aytqan ǵoy, "Jatqanǵa ne berer kórpe hám dastıq, jataǵan bolmaqlıq ózine qaslıq. Baxıtlı ǵarrılıq ekinshi jaslıq, misli kesh túskende atqan tań", deymen deydi. Baxıtlı ǵarrılıq hámmemizge de nesip etsin. Álbette, ómirde bul eń kerekli pán bul matematika. Qosıw, alıw, kóbeytiw, bóliw. Endi bóliwge onsha hesh kim joq shıǵar. Ya? Awa. Muǵallim, ustaz, Rafqat ustazdan bir tilek esiteyik. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, húrmetli mına mektepti bunnan bir sarı 20 jıl burın pitirip ketken áziz pitkeriwshilerimiz. Minekey, búgingi bir diydarlasıw keshesi 20 jıl. Hámmeńizge oń bolsın, qutlı bolsın. Mine, birinshiden, sol bir biybaha baylıq, densawlıqlarıńız bekkem bolsın. Sol mına nelerińizdi, bir-birińizdi joyta almay, bir kóriskende bir jaqsı, sonday bir 20 jıllıq, 30 jıllıq, 40, 50, ay, qaltamnan shıǵıp atırsa, 60, 70 dep edi keshe bir. Sonday, solardan hám kórisiw nesip etsin. Mine, usı mektepti bizler hám bunnan bir házir 32 jıl boldı. Mine, ustazlarımız bizlerdi de oqıttı, bul ustazlar hámmemiz. Mine, bizlerge de usı mektepti 94-jıl tamamlap, mine, usı mektepke sálem bereyik dep mudamı kelip turamız. Bul mektepke qádem kirip basqannan baslap bir ózgeshe bir ne boladı. Sol tez-tez kelip turıń, mektebińizdi umıtpań. Sol jáne bir márte bayramlarıńız qutlı bolsın. Sol ómirden bir jollarıńızdı biyqáter bolsın. Sol mına aldımızda ustazlarımız aman bolsın. Usılardıń densawlıqları bekkem bolsın. Usılardıń jolların bersin hámmeńizge. Usınday bir ádiwli ustaz bolıw hámmege de nesiyp etsin. Mına, sizge de raxmet. Raxmet. Álbette, mine, húrmetli keshe qatnasıwshıları, bul 20 jıllıq, bul tek ǵana ana mektepti bir kórip ketiw ǵana emes, bul ustazǵa degen húrmet, awızbirshilik, sonıń arqasında. Usını shólkemlestirgen jigitlerdiń hám, mine, miynetlerine raxmet. Quda qálese, házir bul jerden shıǵıp bolǵannan keyin bayram dástúrxanı bar. Paytaxtımız Nókis qalasında Babilon restoranında shıraylı dástúrxanlar, mazalı taǵamlar átirapında da, dástúrxan átirapında otırıp jaqsı tilekler aytılamız. Álbette, men endi tilek sózimizdi sarras budan 30 jıl burın, yaǵnıy aytqanda, 1995-1996-oqıw jılında ana mektepke qádem atlaǵan, mine, usı jigit-qızlardı usı ana mektep dárgayında qarsı alǵan, názik qollarına qálem ustatqan, birinshi A háribin úyretken, ata, ana sózlerin jazıp úyretken, Watanǵa degen súyispenshilik, elge degen, jas úlkenge, jas kishige degen húrmet-izzetti eń birinshi úyretip baslaǵan bul birinshi ustazları kelip otırıptı. Gúlnara apa, Gúlzabira apa, Zamira apa. Marhamat. Al, mine, húrmetli oqıwshılarım, búgingi ushırasıw kesheńiz, 20 jıllıq bayramıńız, mektepke atlaǵan qádemińiz qutlı qádem bolsın. Mine, bunnan 30 jıl aldın mektepke appaq qaǵazday bolıp kelgen oqıwshılarım, oń-soldı bilmey, mektepke bilim dárgayına atlap, bilim alaman dep kelgen oqıwshılarımız, mine, waqıttıń ótiwi menen usınday dárejege jetip, kóz quwanarlıq dárejege jetip quwanıp atırman. Minekey, ustazlarımız benen, ózlerińizdiń doslarıńız benen ushırasayın dep, 20 jıldan keyin, mine, mektep bosaǵasın atlap atırsız. Sol waqıtlardan beri qansha waqıtlar ótip, minekey, ustazlarıńızdıń bergen bilimlerin, tárbiyaların usı dárejege jetkerip, hár qaysıńız belgili bir oqıw orınların pitkerip, kásiptiń mamanı bolıp atırsız. Minekey, ózlerińizdiń juplarıńızdı tawıp, ullı-qızlı bolıp, shańaraqlı bolıp atırsız. Endi áke bolıp ákeniń qádirin, ana bolıp ananıń qádirin, ustazdıń qádirin endi eslep, eske alıp atırǵan shıǵarsız. Mektep degen ullı dárgay, bul bilim alǵan, tárbiya alǵan jerińiz, ózlerińizdiń erkeliklerińiz, shoqlıqlarıńız bári usı mektepte. Oylap qarasań, eń baxıtlı dáwirińiz mektep dáwirińiz. Sebebi uwayım-qayǵısız bilim alıp, úyińizge barıp, mektepke barıp kelip júretin waqıtlarıńızdı kóz aldıńızǵa esletseńiz, eń baxıtlı dáwirimiz dep oylaytın shıǵarsız. Qudayım, ana, qosılǵanıńız benen qosaǵarıń, ul-qızıńızdıń ıratın teńinen kóriń, jumıslarıńızda tabıs bolsın, barlıq waqıtta siz-bizligimiz kúshli bolsın. Hámiyshe usınday jaqsı kúnlerdi nesip etsin kórisiw, 20 jıllıq, 30 jıllıq, 40 jıllıqlarda da kórisiw, basıńız aman, bawırıńız pútin bolıp kórise bergeymiz. Hámiyshe aman bolıń, bala-shaǵańız benen aman otırıń. Ómirdiń eń shiyrin ótken demlerin. Assalawma áleykum, húrmetli mektep jámááti, ustazlar, nuraniy oqıwshılarım. Mine, jańa Gúlzabira bárin aytıp ketti. Dayım sol sizlerge de densawlıq tileymen, eń glavnıy, denlerińiz saw bolsın. Gúlzabira apanıń aytqanınday, ata boldıńız, ana boldıńız. Ishińizde jańa aytıp atırıptı, ustazlar hám bar shıǵar. Ustazlardıń qanday miynetiniń bar ekenligin, qanday dárejede táshwishlenip júretuǵınlıǵın hámmeńiz bilip atırıpsız, bildińiz hám. Mine, balalarıńız oqıwǵa kelip atırıptı, oqıp atır. Mine, dayım, so Alladan ne tileseńiz, barlıq tileklerińiz orınlanǵay. Dayım, so eń nesi, so bizlerdey dárejede, bizlerden hám joqarı dárejege jetise bergeysiz. Bala-shaǵalarıńız aman bolsın, densawlıqlarıńız mıqlı bolsın. So qosılǵanlarıńız benen qosa aǵarıp, perzentlerińizdiń bawı bekkem bolıp, mártebeleri bálent bolıp, so aman júrgeysiz, dayım. El ústinde júrgen azamatlar bolǵaysız, dayım. Aman bolıń, taǵı bir mártebe oń. Ótken demlerin, balalıqtıń shoqlıq erkeliklerin. Assalawma áleykum, ustazlar, hám muǵallim de bir nandı bólisip júrgen nuraniy ustazlar hám doslarım, hám 20 jıllıq yubileyge kelgen ádiwli oqıwshılarım, búgingi mına kelgen qádemlerińiz qutlı bolsın. Hámmeńizge amanlıq, densawlıq, shańaraǵıńızda baxıt tileymen. Qudayım, kelgen qádemlerińiz qutlı bolsın. Hámmeńizge densawlıq tileymen. Ustazlar, sizlerge de tilegim sol. Ómirdiń eń shiyrin ótken demlerin. Raxmet. Endi mine, húrmetli áziz miymanlar, búgingi mine mektep dáwirinde klass birinshi muǵallimleri, áne sodan keyin tórtinshi klassqa shekem oqıp bolǵannan keyin, sol besinshi, altınshı klasstan baslap, sol klass basshı, yaǵnıy aytqanda klassruk, классный руководитель dep aytılatın edi. Búgin mine klass basshısı otırıptı, Salamat. Endi Gúljahan apa da bar eken, ol Nókisten jete almay qalǵan, endi sol jaqta bayram dasturxanda, Quda qálese, nesiyp etse kórisemiz. Álbette, men tilek sózin klass basshı Salamattan esitsek. Marhamat. Assalawma áleykum, mına húrmetli ustazlar, áziz oqıwshılar. Mine, búgin aradan 20 jıl ótip, mına ana mektebimizge kelip atqan ekensiz. Hámmeńizge usı bayramlarıńız qutlı bolsın. Usınday bayramlardan bayramlarǵa jetisip júre beriń. Endi azǵantay bir ne aytatın bolsaq, házir klassqa barǵanda aytamız, ele gáp kóp. Ózimde de ol. Endi men ózim sol ustaz bolıp usı mektepke kelgen waqtımda sol ustazlıq xızmetim, tájiriybem usı klass penen baslanǵan da mende. Sebebi kelgen waqtımda bulardı berip jibergen maǵan. Bular klassruk shıdatpaytın klass bolǵan eken. Toǵızınshı B klasstı aytıp atırman. Men bilmeymen, xabarım joq, al degenge al jiberippen. Keyin mına Rıpqat joldas aǵa, sizler bir meni qorqıtıp, sentyabr jaqınlaǵanda, erteń jańa klasıńa barǵanda kóreseń dep qorqıttıńız ǵoy. Sóytip men sentyabrde qorqıp, 2-sentyabrde qorqıp kelgenmen, rası, birinshi neme de. Endi sonday bir ne boldı, bulardıń nesi, buyrıq bermew kerek eken da bularǵa, bular menen aralasıp ketiw kerek eken tek. Endi mına balalar biledi, shomılıwǵa barsa, men hám qosılıp shomıldım qasında. Futbol oynasa, futbolǵa bardım. Mına basqa awıllarǵa da barıp qayttıq, yadıńızda, ya? Túnniń ortasında qaytqanlarımız ne bayaǵı. Áke-shesheleri izlep bulardı. Sóytip tilin tapqanman da men bulardıń. Endi Qudayǵa shúkir, házir hám qatnasıp atırmız. Ayırımları menen qońsıda boldıq, bir meshit qáwimde jasaymız. Úyli-jaylı bolıp ketti. Naziranıń qızı menen meniń balam 11-klasstı birge pitkerdi bıyıl. Rafattıń qızı menen meniń qızım bir klassta oqıydı. Sonday ómir bola beredi eken, endi qalǵanın házir klassta ayta berermiz. Bayramlarıńız. Raxmet. Men keshe ırası, mine, jańa aytıp atır ǵoy, birge aralasıp kettim, birge aralasıp, birdey bolıp qalǵan eken de sizler menen. Keshe men mektepke kelgende men bul klassruk dep oylamadım, klasıńızdıń balası dep oyladım ıras. Raxmet. Álbette, házil, endi bir házil hám bolıp tursın dep atırman. Sol qabaq túyip alıp, o, bayaǵı da dey bergenshe bir kúlisip alayıq. Endi, húrmetli áziz miymanlar, húrmetli keshe qatnasıwshıları, endi qalǵan tileklerdi házir klassta da aytıladı hám sawǵada, ana, bayram dástúrxanında da aytıladı. Búgingi mine toyǵa toyana menen degendey, búgingi keshemizdiń qatnasıwshıları sizlerge sawǵa salamlar menen hám kelgen. Endi uzaq-jaqınnan kelip otqan balalardan, qızlardan bir kewline jaqsı tilek, ustazǵa degen jaqsı jıllı sózler júregine túyip kelgen klasslaslardan bar ma? Kelińiz, ortaǵa kelip bir tilekler. Háy, usı shıǵatın shıǵar dep turıp edim ǵoy, keshe baǵanada. Baǵana kelgende bantik taǵıp kelgennen-aq qorqıp edim. Kelińiz, jáne bar ma? Ya, mına jerde turıp alıńız da, mına jerde mınanday turıp. Kel, kel, kel. Balalardan bar ma, balalardan? Jigitlerden. Kel. Assalawma áleykum, áziz ustazlar, qádirli klasslaslarım. Búgin biz ushın ózgeshe, umıtılmas hám quwanıshlı kún. Sebebi mektepti pitirgenimizge mine 20 jıl kún, 20 jıl boldı. Waqıt tez ótti, waqıt sonday tez ótken bolsa da, ustazlarımızdıń bergen bilimi, tárbiyası, ilimi ele qálbimizde. Sol sizlerdiń bergen bilimińiz, tárbiyańız járdeminde bizler ómirde óz jolımızdı taptıq. Sizlerge bul ushın ózgeshe bir raxmetimdi aytaman, sizlerge minnetdarshılıq bildiremen. Mine, qádirli klasslaslarım, bizlerdi hámmemizdi ómir hár qıylı mánzillerge alıp ketken bolsa da, búgin hámmemizdi bir jerge jámledi. Bul sol klasslaslarımızdıń doslıǵı, awızbirshiliginiń belgisi dep oylayman. Hám buǵan kóz tiymesin dep aytaman. Aramızdan biywaqıt ótken klasslaslarımız bar, mine, Ádilbay, Ikram. Olar aramızda bolmasa da, bizlerdiń qálbimizde. Umıtpadıq, yadımızda. Bul ushın biziń klasslas balalarımız, jigitlerimiz mına Qurban hayıtı bayramında sadaqa tarqattı. Sadaqası Alla dárgayında qabıl bolsın. Qızlardıń atınan usı jigitlerimizge minnetdarshılıq bildiremen, raxmet aytaman. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlarım, klasslaslarım. Mine, so 22 jıl bolıptı bizlerdiń pitirip ketkenimizge. Bizler toǵızdan pitirip ketip edik. Endi kórip atqan klasslaslarımız kóp, kóbisin kórmegenbiz. So, mine, ustazlarımızdı kórip, shaqırǵanımızǵa kelip, so iltimasımızdı jerde qaldırmay kelip atqanlarıńız ushın raxmet, basımızdı iyemiz, aldımızda aman bolıń. So 30 jıllıq, 40 jıllıqlarımızda da so ornıńız joǵalmay keliwińizdi soranamız, isenemiz, Quda qálese. Qudayım so Alla uzaq ómir bersin, aldımızda aman bolǵaysız. Miynetlerińizdiń bahası joq. So aldaǵı mına, mısalı, 20 jılda oqıwshılarıńız sonday nelermen kelip atırıptı, hár kásiptiń mamanı bolıp, qarlıǵashlarıńız ushırǵan. Sizlerdiń tileklerińiz, sizlerdiń bergen bilimlerińiz arqasında. So hámmeńizge raxmet aytaman, aldımızda aman júrgeysiz. Qudayım ádiwli ana, hajı ana bolıp, aldımızda otıra bergeysizler. Orınlarıńız tórden bolsın. Mına húrmetli klasslaslarım, sizlerge de neshe kúnnen beri, neshe aydan beri urısan bolıp atır, onıń ishinde. Hámmeńizge raxmet aytaman. Kóp oylasıqlar bolıp atırıptı. Túni menen neshede ashsaq hám Telegramda otırıpsızlar, mine, 2-de de, 3-te de qayta-qayta zvonok etip, oylasıp, hámmeńizge raxmet aytaman. Sol miynetlerińizge raxmet, Qudayım. Awa. Úlken toyımız ǵoy, mine, 20 jıllıǵımız oń bolsın. Qudayım sol keyingi 30 jıllıq, 40 jıllıqta da basımız birigiw nesip etkey. Aman bolǵaysızlar. Ornıńız joyılmasın. Tasıdıq talay xatlardı qızlarǵa. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, muǵallimler, klasslas qız-jigitler. Mine, búgin kópten kútken ullı toy degendey, 88-lerdiń 20 jıllıq toyı qutlı múbárek bolsın. Toylarımız toylarǵa ulasıp, 30, 40, 50 jıllıqlardı belgilew hámmemizge nesip ete bergey. Bizlerge tálim bergen ustazlarımızǵa mıń raxmet. Alla kúsh-quwat bersin, aldımızda aman bolıń. Raxmet hámmeńizge. Ómirdiń eń shiyrin ótken demlerin. Assalawma áleykum, ustazlar. Assalawma áleykum, doslar. Búgingi 20 jıllıq ushırasıw keshemiz qutlı bolsın. Hayajan. Mına ustazlarıma, birinshi oqıtqan muǵallimime raxmetimdi aytaman. Meniń ózim de bir mektepte bir 8 jıl dawamında baslawısh klass muǵallimi bolıp isledim. Eki klass pitkerip, sol gezde bir mına aytıp otqanday, muǵallimshilik kásiptiń mashaqatı bar ekenin sezindim, bildim, kórdim. Raxmet sizge. Raxmet. Endi mine, húrmetli keshe qatnasıwshıları, áziz búgingi 20 jıllıq berip atırǵan nuranıy ustazlar hám de 20 jıllıq berip atırǵan jigit-qızlar. Endi baǵanaǵı jańa aytqanday, toyǵa toyana menen bir kewillerińizdi kóterip, sawǵalarıńızdı bir alıp, bir, báribir sawǵa alǵan hámmege de jaǵadı. Durıs pa? Ol eń baslısı, sonı húrmet etip bergen sawǵa. Endi men birinshi mektep sawǵası, men, Maxmud Qudratullaev, sawǵanı qabıl etip alıńız. Meniń qaltamnan shıǵıp attı. Mektepke kondicioner. Marhamat. Ay jarıq túnler, kórisken kúnler, kúnde sıylaǵan ózińe gúller. Biz de jas edik, Raxmet. Alǵısıńız, minnetdarshılıǵıńız bolsa, marhamat. Jáne márte oń bolsın. Raxmet hámmeńizge. Mine, ustazlarımız hám quwanıp qalatın boldı, mektebimiz salqın bolatın boldı ıssı gezde. Endi hámmeńizge raxmet, oń bolsın, Qudayım, jáne márte, minekey, hayajan menen sóyley almay atır. Minekey, 20 jıllıqtı bir nárse aytıp óteyin. Timur bar, Nurlan bar, jáne bir-eki qızlar menen. Ózimniń 20 jılımday bolıp ketti, rasım. Mınaw ne? Oylasqan kabinetime keledi, oylasamız, ustazlardı oylasamız. Kúnde ananday qılayıq, keshe bezeliwge hám keldik. Sadaqa berdik, qabıl bolsın sadaqalarıń. Odan keyin mına reklamasına tústik. Bir ózimniń 20 jılımday bolıp ketti de, keyin oylap qarasam. Sol jáne bir márte oń bolsın 20 jılıńız, sol saw-salamat densawlıǵıńız penen sol jetise beriń. Mına ustazlarımız, eń nesi, ustazlarımız aman bolıń, qartaymań, usınday qutlıqlawda 20 jıl júre beriń. Raxmet hámmeńizge. Raxmet. Quda qálese, usı kondyordıń erteń aldımızda ne bir ıssılar, shille kiyatırıptı ıssı. Quda qálese, saratannıń ıssıları kiyatırıptı. Sol gezde astında bir salqınlap otırǵan gezde sol shákirtlerińizdi bir raxmet aytıp, bir pátiya qılıp, duwa qılıp, duwańızǵa qosıp qoyasız, Quda qálese, ónip óssin balalarımız. Endigi jılı jáne kep bersin dep. Raxmet. Endi, húrmetli keshe qatnasıwshıları, qalǵan endi ustazlarımızǵa sawǵalar, birinshi muǵallimlerge, ya, birinshi ustazlarǵa, Gúlzabira apa, Gúlnara apa hám Zamira apa. Yadlap aldım ǵoy уже сразу. Awa, sawǵanı tapsırıńız. Seniń menen qalmaqqa ózim túsip qaldım ba, ózim qurǵan qarmaqqa? Mensiz qalay shıdaysań, sensiz júrek janbaqta. Oylanatın waqtım joq, waqıt ótip barmaqta. Keter bolsań kettiń ǵoy, uzaqlasıp awlaqqa. Muhabbatım húrmeti, ósek sózler tarqatpa. Hey, súygenligim húrmeti, ósek sózler tarqatpa. Álbette, mine, búgingi keshe qatnasıwshıları názik barmaqlarına qálem ustatıp jazıwdı úyretken ustazlarınıń endi aradan 30 jıl ótip, sol ustazınıń barmaqlarına brilliant qaslı altın júzikler taǵıp atırıptı. Erteń keshte Gúlzabira apań úyine júzik juwıspaq, aytqanım hámmege. Maxmud, ne, kondicionerden qosıp juwaman deydi. Demek, keyingi sawǵa klass basshıǵa keyingi sawǵa. Awa. Hám direktor Joldas aǵa. Maxmud aǵa, yaq, direktor, jas úlkenlerge óz aldına отдельно. Olarǵa de. O, Maxmud aǵa hám klass basshı. Salamat aǵa. Gúljahan apa. Awa. Salamat, kelińiz. Sol ushın mınaw sizlerdiń ana значок taǵıp júrse, sizlerdiń 20 jıl berip atqan dep oylaydı. Sen ediń muhabbat, senseń oyımda. Biz de jas edik, 18 edik. Birinshi muhabbat, biz de kórmedik. Endi Salamat, oń bolsın, úyde kelinge aparıp berseńiz, quwanıp qaladı, endigi jılı jáne klassruk bol deydi. Usınday mantı qazanına kele beretin bolsań dep. Keyingi ustazımız kelgen joq ta, Gúljahan apa. Gúljahan apanıń sawǵası. Ózlerimiz úyine aparıp beremiz. Úyine aparıp beresiz, awa. Mine, ólla-bıllasın aytıp ketti. Hám gúl hám bar. Endi úyge aparıp suwǵa sap qoy, endi sen aparıp beremiz, solıp qalmasın aytıp. Demek, keyingi ustazlarımız kimge? Awa, Joldas aǵa. Joldas aǵa, Rafiq aǵa. Hámmesi birdey. Senikine mınanday, menikine mınanday degen zat joq. Qızlar. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram. Awa. Solardıń bári muǵallim. Mınalar tanımay júr ǵoy, qaysısı bizlerdiń muǵallim dep. Búgin anıq toy boladı qáne. Shashıń seniń sulıw, sulıw, taram, taram. Oynaǵanda halım meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan. Búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Júziń pisip turǵan shiyeden, zor gúller baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birden. Júziń pisip turǵan-aw shiyeden, zor gúller baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birden. Raxmet. Mikrofon kútá shaǵın qara. Álbette, mine, sawǵalar jetti me hámmege? Sawǵalar unadı ma? Kewildegidey me? Endi, o, apam. Ras, ras, boldı, shıǵarıń, qara kete. Demek, endi mine shákirtlerińiz ustazlarımızdıń sol qazanında may qaynasın dep shıraylı qazanlardan bergen. Kelinlerińizge aparıp berseńiz, oy, ene, raxmet deydi. Mine, búgin miynetińizdiń jemisin kórip atırmız dep. Quda qálese, hámiyshe jaqsı kúnlerge ashılsın qazanlarıńız. Endi bir shetten ásteń tilek esitip bara bereyik, ya? Kimnen? Marhamat. Endi men sawǵanı bergen bir yoshlanıp ayta qoysın dep edim ǵoy, kúni men qarap tursam, hámmesi Salamat atam ketti, shomıldıq, pomıldıq dep solardı aytıp ketti. Bári yoshlanıp otırıp edik ózi. Mına, raxmet, balalarım, mınan qara. Men ózi nachalnıy klasstan baslap oqıttım sizlerdi, rus tilinen, ózbek tilinen sabaq berdim da. Sonda kózlerińiz jıltırasıp, map-mayda, map-mayda balalar bolıp otıratın edińiz. Awa. Sonda sabaǵımnan plan boyınsha sizlerden sabaqtan sorap ótip, ótip ketetin edim. Hesh albıramay, hesh sonday. Endi qarasam, hár qaysıńız bir shańaraqtıń iyesi, úlken-úlken adamlar bolıp otırıpsızlar. Jańa dep oylanıp otırdım da, usılarǵa ne dep sóyleymen-ay, albırap qalmayın ba eken-ay dep, sizlerden hayajanlanıp atırman men. Sebebi hár qaysıńız bir shańaraqtıń iyesisizler, hár bir tarawdıń iyesisizler, minekey. Burın aytatın edi, 50 jılda el jańa dep. Házir 20 jılda ózgerip atırıptı. Sonshama tez rawajlanıp atırmız. Minekey, sizler de hár qıylı mamannıń iyesisizler, bala-shaǵanıń iyesisizler. Qudayım, minekey, mına sonshama tayarlanıpsızlar, raxmet. Mına tayarlap atqan mına balalarǵa, usını shólkemlestirgen balalarǵa, qızlarǵa úlken raxmet. Bul ańsat emes bul jumıs. Bizler hám kórdik, 50 jıllıq berdik 3-4 jıl burın. Sonda hár kim hár jaqta, birewdiń aytqanın birew tıńlamaydı. Men bilip otırıppan da sizlerdiń qalay tayarlanǵanıńızdı. Raxmet, mına hár qaysıńız hár rayonda hámmeńiz kelip atırsızlar, mine, júreklerińiz jarılıp. Qudayım, usı 30 jıllıqta, 40 jıllıqta, 50-60 jıllıqta da usı baslarıńızdı joytpay, hesh kim ornın joytpay, más bolıp usı júre bergeysizler, qatarıńızdıń aldı bolǵaysızlar, Qudayım. Qudayım, usı eń kókiregińizde qanday jaqsı niyet bolsa, hámmesi orınlana bergey. Raxmet, bizler ırza bolıp atırmız, minekey, sonsha sıylap atırsızlar ustazlarıńızdı. Raxmet bárińizge. Mıń alǵıs. Raxmet. Kórdińiz be dawıs tolqınınıń ózgergenine? Raxmet, házil ǵoy. Álbette, mine, biz jáne de kelesi ustazlarımızdan marhamat. Mına, húrmetli ustazlar, kásipleslerim, mına, áziz oqıwshılar, ullarım, qızlarım, mine, 20 jıllıq bayramǵa kelip otırsız. Mına bayramlarıńız, ushırasıw keshelerińiz oń bolsın. Mına tek sizler emes, mına jańa Zamira aytqanday, hámmemiz, bizler hám hámme de tolqınlanıwdamız. Jáne ne aytamız dep, hámme de bizler hám sizlerdiń aldıńızda albırap turmız. Qudayım, mına sıylap atırsız, ustazlarıńızdı húrmetlep kelip otırsız. Bayaǵı balalıq waqıtlarıńız yadqa túsip atırıptı. Usı birinshi klassta kelip, 10-klassqa kelemen degenshe de ońıń-solıńızdı tanıp, hámme mine ómirden óz jollarıńızdı taptıńız. Bulardıń bári mına muǵallimlerińizdiń arqasında, ustazlardıń arqasında bilim aldıńız. Mine ómirden óz jollarıńızdı tawıp, bir qanday da bir kásiptiń iyesi bolıp júripsiz bárińiz. Kórip quwanıp turmız. Quwanıshlımız sizlerdi kórgenimizge, diydarlasqanımızǵa. Mine, ómirlerińiz uzaq bolsın, ómir jaslarıńız, denlerińiz saw bolsın. Hár kim bir shańaraqtıń iyesi bolıp, ullardı, qızlardı tárbiyalap atırmız. Solardıń jemislerin kóriń, balalarıńız ózlerińizden hám bir alıq bolsın, oylaǵanıńızdan hám zıyat bir bilimli, ilimli perzentler tárbiyalap shıǵarıń. Mına sawǵalardı alıp quwanıp turmız. Qazan alıp atırmız. Mına geji oramal deymiz ǵoy bayaǵı. Mına jamılıp quwanıp turmız. Mına hámme gejini jamılıp, ana kakalin dep orıslardıń hámme dizilip kakalin aytatın edi ǵoy, sol kakalinniń nesinde otırıppız ǵoy dep atırmız ǵoy. Raxmet sizlerge. Alla sıylasın. Mına sizlerdiń 20 jıllıqlarıńız mına hayt, Qurban hayt bayramlarına da tuwrı kelip atır. Qurban hayt bayramı da hámmege oń bolsın, kásipleslerim. Hár jılı haytlıq bayramlarǵa amanlıq penen jetkere bergey Alla taalam. Aldımızda bar ele 30 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıllıq, arap qartayıp qaltamızdan shıǵıp atır ma dep. Sol ómirlerińiz uzaq bolǵay, sol belgiley beriń, qanday yubiley bolsa. Úylerińizde de toy bola bergey, oylaǵan niyetlerińizge jete beriń. Mına Maxmud, usı mektepti ózlerińiz tárbiyaladıq. Mına Rapqatlar bar, mine hár qaysısı bir mekteplerdi basqarıp, házir ottay direktorı bolıp turıptı. Jumıslarıńızda tabıs bolsın, balalarım. Sizler menen hám quwanamız. Mına Maxmud dese, bizler oqıttıq ǵoy, mına Gúljábiyra dostımnıń balası ǵoy deymiz. Rapqat bolsa da, ózimizdiń Rapqat ǵoy deymiz. Maqtanısh bizler ushın. Biz sizlerdi hám kórip házir quwanıp turmız, kórip maqtanıp atırmız. Tolıp-tasıp turmız. Mına baslawshı balalarǵa da raxmet, balam. Kásibińizden kamal tabıń. Jaqsı kúnlerde ushırasa bereyik. Raxmet. Álbette, mine, apamız aytıp atırıptı, mine, gejilerdi jamılıp, ana, Rossiyada ana «Весёлые бабульки» degen mına bir topar bar edi, ana, Evrovideniege barıp birinshi orındı alıp kelgen. Házir Kegeyli jazıwda túsip, bir aydınlardı ma, bir zat aytıp berseńiz, ya? Hay! Boldı, boldı, oynap berseńiz boldı. Álbette, sóytip yoshlanıp, yoshıp, oynap, kúlip júre berińiz. Endi mine, áziz miymanlar, búgingi usı mektepte xojalıq isleri boyınsha direktor orınbasarı, yaǵnıy aytqanda, zavxoz dep aytıladı, zavxoz hám de Ilyas aǵa hám dene tárbiyası páni muǵallimi. Mine, waqtında mına balalardı densawlıq ushın juwırtqan, endi xojalıq ushın juwırıp atır ǵoy endi. Bala-shaǵa dep juwırıp atır. Marhamat, sawǵalar, shapanlar. Aq boz atım meniń tulparım, shalqıǵan kóńil suńqarım, kókirek kelip juttım men, nawarım jazǵı juparım. Oń bolsın. Erteń-keshte shapan juwıspaq. Raxmet. Ilyas aǵa ma? Oń bolsın, Ilyas aǵa. Zavxoz bolaman dep mańlayım ashılıp qaldı dep júr ǵoy bul. Bir tilek, ya? Bul ne bolǵan? Hámme mınalardı ura bergensiz be sizler? Kimdi kórseń, usınıń tayaǵınıń arqasında. Marhamat. Al, yaqshı, mine, Qudayım, búgingi mine 20 jıllıq endi ótip atırǵan ekensiz, Qudayım, qutlı bolsın, oń bolsın, Qudayım, jıldan jılǵa usınday kúnlerde, toylarda ushırasa beriń, júre beriń. Raxmet, Qudayım, hámme usınday kúnlerde, toyda ushırasa beriń, júre bereyik. Marhamat. Dene tárbiya páni muǵallimi. Assalawma áleykum hámmege. Al, oń bolsın, mine, sizler 20 jıllıqlarıńız sol. Qádemlerińiz qutlı qádem bolsın. Hámmege amanlıq, jumıslarda tabıslar, semyada. Raxmet hámmege. Raxmet, álbette, mine, áziz miymanlar, búgingi 20 jıllıq ushırasıw keshesi qatnasıwshıları, hár bir usı mektepte jumıs alıp barǵan ustazlar hám de sol mektep jámáátine birme-bir sawǵalar da berip tayarlaǵan. Men endi kelgen jerden baslap. Kim ol? He, bul. Perdesha. Asıǵıs edik. Bizler muǵallimler asıǵıs bolsa jasqa qaramaydı ǵo. Marhamat, asıǵıs eken endi, ne qılayıq endi? Assalawma áleykum, áziz ustazlar, áziz oqıwshılarım. Mine, búgin sizlerdi kórip turǵanımnan júdá quwanıshlıman. Ne qılayın, keshe jańa birew aytıp edi, baqırawıq muǵallim eken. Rastan hám baqırawıq muǵallim edim. Endi jumısta baqırmasań, sizler kele bolmaysızlar, aytqandı qılmaysızlar. Sonıń ushın kóplew baqıratın edim. Mına yubileylerińiz ózlerińizge qutlı bolsın, Qudayım. Ne qıl deydi, shańıraqlarıńızda amanlıq bolsın, awızbirshilik bolsın, úbirli-shúbirli balalarıńız, bárińiz usı mektepke kelip oqıp, sizler dárejesine jetip, olar da 20 jıllıq, 30 jıllıq bere bersin, sizlerge de sonı tileymen. Keshe ǵana bizler 40 jıllıǵımızdı ótkerdik, júdá ájayıp. Bul bayaǵı pitkerip ketken oqıwshılarımızdı endi kórip, endi ushırasqan waqıtta bir ózgeshe hayajan, muǵallimlerdi, ustazlardı kórgen waqıtta basqasha bir ne boladı da. Esleyseń, ne iseseń, bir sonday sizlerdiki hám júdá jaqsı bolıp, kewilli bolıp ótsin. Bizler házir sol 40 jıllıqtıń dawamı bar edi Shımbay qalasında. Soǵan asıǵıńqırap turmız, sodan keyin sizlerden ótinish etip, ustazlar, ruxsat sorap ketejaqpız da, mashinamız kútip turıptı da mına jerde. Sol dawamı bar edi, sol 40 jıllıǵımızdıń. Keshiresiz sizler endi. Sizlerge tabıs tileymen, bala-shaǵańızǵa amanlıq tileymen. Ónip-ósiń, Qudayım. Ne qıl deymiz? Mına ustazlarıńızdıń izin dawamlaǵaysız, ustaz bolǵanlar. Qudayım usılardıń sizlerge jasın bergey. Ustazlarıńız aldıńızda aman bolǵay. Qudayım, ustazlar, bulardıń da, bizlerdiń de nelerimizde 60 jıllıq, 70 jıllıq, Qudayım, bola bergey, sondaylarda jas kempir bolıp júre bergeysizler. Bala-shaǵalarıńız aman bolsın, zor densawlıq bergey. Aq boz adam. Assalawma áleykum, mine, ustazlar, minekey, 20 jıllıq keshesiniń áziz qonaqları, minekey, búgingi bayramıńız qutlı múbárek bolsın. Sizlerge bekkem densawlıq, shańaraqlarıńızda baxıt, jumıslarıńızda tasqın tabıslar tileymen. Minekey, mına ustazlar, bizlerdiń de ustazlarımız, bizler usı mektepke jańa shashımız jelkildep kelgen waqıtta bizlerdiń hám apalarımız edi. Minekey, bizler de solardıń izlerin basıp kiyatırmız. Quda qálese, sizler de bizlerdiń izimizdi basasız. Qudayım mına toylarıńız toylarǵa ulassın. 30 jıl, 40 jıllıq, 50 jıllıqlarda da ushırasıp, saǵınısıp kóriw nesip etsin. Jańa aytqanday, keshirim soraymız, apalar. Bizler mashın kútip turıp edik qashshan. Al, jaqsı ótkeriń, payızlı bolsın. Kúni men sawǵanı bermey turıw kerek pe edi? Raxmet, házil ǵoy. Álbette, mine, 40 jıllıq berip atqan eken. Erteń 5-iyunda da, bilmeymen, qaysı mektep eken, usı Kegeyliden bir mekteptiń men 40 jıllıǵın alıp qoyǵanman. 5-iyun sánesinde. Usı Kegeyliń centrında. Biz kelgen jerden baslap kimge gáp qabılayıq? Apamızdan, marhamat. Yaq, qoy, turayın. Húrmeti bar. Mine, húrmetli balalarım, qızlarım, búgin bir ustazlarıńız ushın da, sizler ózlerińiz ushın da bir quwanıshlı kúnlerdiń biri. Bayram, bir jaǵınan toy desek te boladı, Qudayım so qutlı bolsın, oń bolsın. Bul bayramıńız, toyıńız dawamlı bolǵay. Hesh waqıtta so qapa bolmaǵaysız, basıńız aman, so bawırıńız pútin. Keyingi jıllıqlarǵa da jetkere bergey. So mına apalar aldında aytıp ótti ǵo. 30 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıllıq, odan arjaǵına da ushırasıp, dım jaqsı bolıp, qol uslasıp júriw nesip etkey. Mine, 20 jıllıq degen biraz waqıttay bolıp kórinedi házir sizlerge. Endigi jaǵı zuwlap ótip ketedi. Demde 30 jıllıqqa alaha al deysiz. Odan keyin 40 jıllıq sonday boladı. Ózi ómir degen sonday. Sebebi ul-qızlarıńız úlkeyedi, solardıń táshwishleri úlkeyedi. Sonıń menen waqıttıń qalay ótkenin bilmeysiz, demde 30 jıllıq keledi, Quda qálese. Qudayım sol kúnlerde, keyingi jıllıqlarda ushırasıw nesip etkey. Qutlı bolǵay. Baǵana Maxmud bir ne aytıp edi. Házir bizler atların aytamız, burınǵı muǵallimler familiyasın aytatın edi dep. Sonday bir neni aytıp bereyin. Bir kúni qalaǵa keteyip baratsam, oqıtqan oqıwshılar kóz aldınan keledi ǵo, srazu tanıysań. Onıń otırǵan ornına deyin bileseń geyde, ne, geybir oqıwshılardıń. Sóytsem, jańaǵı bala qarap-qarap, qarap-qarap ketip baratır. Sóytip, áy, sálem bergisi kelmedi-aw dep ketip baratırman men hám. Sóytip toqtap bolıp keyin kelip, muǵallim, assalawma áleykum, deydi. Aw, wa áleykum assalam, aynayın, baxıtlı bol, dedim. Meni tanıdıń ba, deydi. Aw, tanıdım, Nurekeevsań, Kuyıshev kóshede turasań, otırǵan ornıńdı aytayın ba, partańdı, dedim. Yaǵaw, raxmet, apa, dep zırlap ketip baratır desem betime. Sonday, awa, sonday ustazlardı umıtpań. Kórisip, usınday jaqsı kúnlerde ushırasıp turıp nesip etkey. Toylarıńız toylarǵa ulasqay. Mine, ustazlar, Qudayım, usınday jaqsı kúnlerde ushırasa bergeymiz. Maxmud balam, jumıslarıńda tabıs. Qudayım, rayonnıń eń aldınǵı mektepleriniń biri bolıp júre bergeyseń. Waqtında bul mektep ne degen, qanday mektep boldı? Sol dárejege jetkeyseń, onnan hám asıp ketkeyseń. Boladı, mına balalarǵa da Qudayım tabıs bolsın, toylarıńız kóp bolsın. Shalqıǵan kóńil sońqarıń. Kelgen jerden baslap, ya, marhamat. Assalawma áleykum, ustazlar. Mına oqıwshı qızlarımız, balalarımız. Mine, búgingi yubiley toyıńız ózlerińizge qutlı bolsın. Kúni menen mine jas úlken apalar jaqsı tilekler aytıp atır. Sol tileklerdiń bári Alla dárgayında qabıl bolsın. Ómir jaslarıńız uzaq, denlerińiz saw bolsın, nesiybelerińiz mol bolsın. Mına ósirip atqan ul-qızlarıńızdıń ırátin kórip, qosılǵanlarıńız benen qosa ǵarıp, bizlerdey jas úlken kempir-ǵarrı bolıp júre bergeysiz, Qudayım. Hesh waqıtta jamanlıq kórmegeysiz, súrnikpegeysiz. Mine, 20 jıllıqlar qutlı bolıp, endigi 20, 30 jıllıq, 40 jıllıqlarda da ushırasıw nesip etsin. Jumıslarıńızda tabıslar bolıp, tapqan-tupqanlarıńız jaqsı kúnlerińizge nesip etsin. Assalawma áleykum. Mine, muǵallimler, áziz ustazlar, oqıwshılarım, sizlerdiń búgingi 20 jıllıq yubiley toylarıńız oń bola bersin. Baxıtlı shańaraq bolıp jetilise beriń. Qudayım ullarıńızdıń, qızlarıńızdıń qızıǵın kóriw nesip etsin. Sonıń gúwası bolıp júre bereyik. Jańa aytıp atırıptı ǵoy, muǵallim degen at qattı, ne, men ximiya muǵallimi bolǵannan keyin urǵan shıǵarman. Kóbirek waqıtta uratın edi, házir ursań juwırıp keledi ata-ana. Onday ata-ana bolmań. Sebebi balań aldına túsken ata-ana keleshekte balasınan ne kúte almaydı da. Sol ushın nátiyjesi shıqpaydı. Urǵan jaqsı deymiz biz ele. Bizler muǵallimler sonday emes pe? Sol, áytewir, balalarıńızdıń súrnikpegen, jaqsı kúnlerinde kórisiw nesip etsin, 30 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıllıq toylarıńız hám tem de jetedi dep atır, sonday dárejege jetken gúwası bolıp, bizler hám qatnasıw nesip ete bersin. Jáne bir mártebe raxmet mine shólkemlestiriwshilerge, balalarǵa, qızlarǵa, mına tamada balamız júdá jaqsı ne atır, bolmasa jılda kelemiz 20 jıllıqqa. Raxmet saǵan hám. Arnayı Shımbaydan keldiń be? Raxmet. Mine, mektebimiz hám gúllene bersin. Hár bir nede kórip otıramız, olimpiadaǵa shıqqan, jetiskenliklerine quwanıp otıramız. Sebebi 14-mektep ózlerimizdiń birinshi pitkerip kelgen waqıtta muǵallim bolǵan waqtımız, ustaz bolǵan da. Mına oqıwshılarımız hám otır, minekey, jańa Ilyas hám, Maxmud hám, Rapqat hám oqıwshılarımız. Sol bizler mına apalarımız benen birge islestik. Sol waqıtta 50 jasta pensiyaǵa shıǵatın edi, házir 55 jasta ǵoy. 50 jasta shıqqan waqıtta apalarımızdı esleymiz, bizler uchitelskiyǵa kire almay turatın edik. Sebebi úlken apalar, endi ózlerimiz hám sol pensiya jasınan ótip hám kettik bılay. Sol dárejege jetiw nesip etsin hámmeńizge. Sol waqıtta kóriseyik. Jáne bir márte toylarıńız oń bola bersin. Húrmetli ustazlar hám oqıwshılar, mine, búgingi qádemlerińiz qutlı qádem bolsın, 20 jıllıqlarıńız oń bolsın, ne qıl deymiz, shańıraqlarıńızǵa amanlıq tileymen, densawlıq tileymen. Usı apańlardıń jolların berip, hámmeńiz úlken bir kempir, ǵarrı bolıp, pensiyaǵa shıǵıp, nesip etsin hámmeńizge. Barlıq tilekler sizlerge, jaqsı tileklerdiń bári. Assalawma áleykum, búgingi 20 jıllıq qatnasıwshıları, mına kásipleslerim, oqıwshılar, mına 20 jıllıq ushırasıwıńız oń bolsın. Men hám mına B klassqa, 7-klassta 1 jıl, 1,5 jıl klassruk bolıp ketip edim, umıtpaǵan bolsańız. Minekey, búgingi 20 jıllıqlarıńız qutlı bolsın, Qudayım. 30 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıllıq ushırasıw násiyp ete bersin. Baslarıńız aman bolsın, bawırlarıńız pútin bolsın, bir-birewdi joytpań, orınlarıńız girewli bolsın. Minekey, mına otırǵan jas úlken apalardıń bizlerge jolların bersin. Kórissek, usınday jaqsı niyetlerde, jaqsı kúnlerde ushırasa bereyik. Mına direktorımızge de raxmet, usınday keshelerdi shólkemlestirip, mına sizlerge de awızbirshiliklerińizge kóz tiymesin. Ul-qızlarıńızdıń rátin kóriń, kásiplerińizden kamal tabıń. Ushırassaq, usınday jaqsı kúnlerde ushırasa bereyik. Sizge de raxmet. Raxmet. Ómir, ómir degen qatal zań, jaslıǵıń turmas máńgige. Kem-kem qádem atarsań ǵarrılıq degen záńgige, deydi. Álbette, ótip atqan ómir. Mine, izimizdi basıp kiyatırǵan keleshek áwlad izimizdi toltırıp kiyatır. Álbette, búgingi Ana mektep dárgayındaǵı ustaz-shákirt ushırasıw keshesi 20 jıllıq ushırasıw keshesiniń birinshi bólimi óz ayaǵına juwmaqlanıp kiyatırıptı. Házir klasslarǵa baramız, ekinshi bólim, Babilon restoranı, bayram dasturxanında kóriseyik. Bársheńizdi kútip qalamız. Raxmet. Jastan uqsap egizge, mektepke qatnadıq biz birge. Doslarım xoshlasqısı kelmey, toǵızınshını pitkerer gezde. Xoshlasıw keshesin ótkerip, attestat qolǵa alǵanımızda, ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmey. Klasslaslarım, eki órmek júrmek toqıydı. Qızlar bolsa sabaq oqıydı. Muǵallima sabaq sorap turǵan shıǵar, quslar sayrap turǵan shıǵar, quslar sayrap. Aynalayın, klasslaslarım, ey, muǵallima oqı dep júr ǵoy. Biraq onı túsinbeysiz ǵoy. Vecher dese topırlaytın, sabaq dese oqımaytın, aynalayın, klasslaslarım. Aynalayın, klasslaslarım. Hey, biyle, biyle. Klasslaslarım, ey. Klasslaslarım. Mine, búgin mına temanı óttik, qalay óttik, qalay túsindirdik? Mine, solardıń arqasında sizler usınday boldıńız. Denlerimiz saw bolsın, waqtımız xosh bolsın. Qosılǵanlarımız mine usaǵan ádetlerimiz bolıp, mına kózimizge kórsetken, dúnyaǵa kórsetken ul-qızlarımızdıń ráhimi teńinde bolsın. Alladan neni arzıw-árman etken bolsańız, soǵan jetsin. Meniń tilegim sol. Dúnyada eń jaqsı-jaqsı tilekler. Jańaǵı Mámleket Nókis barıp, qaytıp aylanıp kelip sálem berdim. Men tanıyman, tanımayman degenim shıǵar. Men házir mına qızdan tanıp turǵanım joq, ana qızdan tanıp turǵanım joq. Atın tek Gúlbári tanıp otırman. Anam Jámiyla dep otır. Bul turıptı. Azamat, sen, Azamat edi, ya? Azamattı balalardıń aytqanı menen tanıdım. Kóp waqıtlar boldı seni, Azamattı kórmey, Rapattı kórmey, Arapatты kórmey. Waqtım xosh bolǵan. Ata-ananıń aldında kelgen tuwısqanımız, Rayıpsıymanıń úylenip, bala-shaǵası bolıp. Mine, apam qartaydı. Mine, 63-ke shıqtı. Awa, 63 jasqa qarayman. Jańa anam aytqanday, Bayaǵıda anamızǵa aytatın, qıdırıp keliń, adam sharshap kelgen. Qońsılarına qıdırıp barsań hám kelip, dep jatadı. Otırıp, Alla sıylaǵay. Sol aytqanda, Qudayım, Alla sıylaǵay seni. Meni qanday dárejede húrmet etip, anańızday bolıp húrmet etken bolsańız, sizlerdi Alla taala sıylaǵay, Alla taala húrmet etken. Aman júrińiz. Dep joqarıǵa sóytip joqarıda Ay, sonda da raxmet ata-analarǵa deymen da, sol waqıtta. Házir ata-analarǵa, balalarǵa házir háy dep aytamız. Háy dese, ata-analar. Sizler onday ata-ana bolıń. Úyde qosımsha ustazǵa járdem bolıń. Sizler ata-anasız, demek, ustazsız. Al endi házir Sol waqıttaǵı ata-analarǵa raxmetim. Birewin kelip sen mınaday dediń, balam. Yamasa sen baqırdıń, sen qalay shapalaqlarıńdı jedińiz, tayarlanbay kelip, ánewi turǵızıp qoydıń neshe saat. Oqımasań, úyrenbeseń, otırǵızıp qoydıń. Pocherkiń jaman dep, mına sızıqtı toltırıp jaz dep, qolıńlarıńızdı uslap otırıp, talay nelerińiz, ellerińizge tiydi degende, sonıń aqıbeti bári jaqsı boldı. Ómirde ózlerińizdiń orınlarıńızdı ne bolǵan, jılını berip atır. Hám mına jempirimniń bilezigi bar da, mına bilezik, bilezik salǵan jempirim. Ala almay. Nege jazbay otırsań? Jılaydı dep. Ayta almaydı, jılaydı. E, nege jılap otırsań? Al, men saǵan baqırmadım, ya urıspadım. Dep usılay. Al, nege áziń ele yadımnan shıqtı. 30 jıl, ya? Al, bolǵan joq. Qol tońqıldamay, meniń jempirimniń bilezigin shıǵardım. Sóytip dep alıp, almadıńız ǵoy, nege aldıńız dep kórmegeysiz. Basqasha edi. Házir basqasha. Ana mektepke kelgenbizden balalardıń, muǵallimlerdiń basqasha húrmet etemen de. Sol waqtında endi bizler muǵallimlerdi jaqsı kórdik, biraq húrmetti ornına qoya almadıq dep oylayman da. Waqıtları endi bizlerge baqırsa, bir aytsa, endi az-maz qapa bolamız endi. Awa da, endi waqtında qapa boladı. Maǵan muǵallim baqırdı. Baqırdı, urdı dep. Házir sol balalardıń tayarlıqtaǵı muǵallim tayarlamay kelip, tayarlanıp, baqır, ur, deymen, ur, bala deymen. Tayarlap kelsin endi. Bizler biraq waqtında onday ete almadıq, biraq házir onday basqasha húrmet bar edi. Raxmet. Basqasha. Qattı jaqsı kóremiz. Umıtpadıq, hesh umıtpadıq. Klaslaslarımızdı umıtpadıq. Mine, hámmesiniń bekkem densawlıq tileymen hámmeńizge. Semyalarıńızǵa baxıt tileymen, awızbirshilik tileymen. Sol ómirde úlken jetiskenliklerge erisiń, ózlerińizdiń orınlarıńızdı tawıp, jumıslardı tabıslı tabıslar tileymen. Sol klassqa kelse hámme Timur tanıytuǵın, toqtashı, biz tanıytuǵın, Názira bizde hámme tanıytuǵın, Názira bizde hámme tanıytuǵın, Alisher, Dilaram, Amangúl, Amangúl muǵallim bolsın dep atırmız. Biledi endi ol ustazdıń qanday táshwishte júretuǵının. Men mına Rafatqa qayıl qaldım, jańa aytqanına de. Bir qattıǵa ózimdi basqasha sezip kettim. Awa. Baslawısh klassta oqısın, balalar. Eń ullı kásip ǵoy. Awa da. Eń ullı kásip. Til bar, hámme tanıydı meni Kegeylide, bolnicada isleydi, reanimaciyada, hámme tanıydı. Rafattı, Azamattı, Damaltay, keyin Nókiste tanıp atırmız hámme. Súwretlerde kórip atırmız. Aymereke de muǵallim bolıp, mine, siziń jolıńızdı dawam etip atırıptı. Húrmet etemen kásibin. Hámmeńizge baxıt, awızbirshilik, bekkem densawlıq tileymen. Balalarıńızdıń úylengen toylarında birge otırıw nesip etkey. Siz hám aytıń balalarıńızdıń toylarında bolsa da. Al ne, Payǵambar jasın belgileseńiz, 70 jıllıq belgileseńiz, 65 jıllıq belgileseńiz, aytıń. Kelemiz. Assalawma áleykum, ana mektebim, qádirli ustazım, klaslaslarım, doslarım. Mine, búgin aradan 20 jıl ótip, qashshannan beri kútip júrmiz da endi. Búgin úlken bayram bizler ushın. Deymiz, hámmeńizge 20 jıl oń bolsın. Usınday kórisiw, jaqsı kúnlerde kórisiw nesip ete bersin. Aldımızda siz hám aman bolıń, payǵambar jasıńız oń bolsın, ómirińiz uzaq bolǵay. Áytewir, bizler hám ul dep júrmiz, qız dep júrmiz. Endi táshwish aldımızda endi, siz aytqanday, hámmesin ne qılıp atırmız, balalarımız jetip tur, Qudayǵa shúkir. Hámmeńizdi ul ósirgen, ullarıńızdı jaqsı ne qılǵan, nelerińiz gúwası bola bergeymiz. Hámmeńizge densawlıq tileymen. Usınday jaqsı kúnlerde kórisiw nesip ete bersin. Alla muǵallimdi baslamasın. Sol baslawısh klass muǵallimi, demek, aytajaǵım, sol men ózim de sol baslawısh tálim, sol basqa qádem mektepte qalay baramız, qalay oqıtamız, mektepte, basqa jaqta da bunday bir jaqsı, qattı sawatlı jigit bolmasaq ta, sol mektep dárgayına barıp, kóp zat kórip, úyrenip. Dawıslar jaqpaydı bular. Házir burınǵı Nokia, házir sensor deymiz. Sol adamlardıń da farqı bolıp shıǵadı. Burın baqırsa, shaqırsa, oqıwshı degen ata-anasına aytpaytın, jılamaytın, tım-tırıs otıratın. Házir kishkene bir sóylese, basqasha. Kóp ózgeris boldı. Mineziniń parqı bar. 100 gradus dese, 80 gradusqa plan jazatın edi. Kelip, klassqa kirmey turıp, házir onday joq. Bári telefon. Tapsırma berse de telefon. Tapsırmanı orınlamaǵanın bilse de telefon. Uslamaytın dárejege keldi. Awa. Endi boladı, biraq degen menen muǵallimlerge degen bir neni kóbeytip jiberdi da, táshwish. Ana bala menen muǵallim ortasındaǵı, endi ayta bereyin, ustaz bolǵannan keyin arasındaǵı baylanıs ashılıp baratırıptı da, ana muǵallim biyshara óziniń ústinde kóp islep atır. Islemese bolmaydı, onı bala-shaǵa baǵıw kerek, napaqa alıw kerek. Jańaǵı ne almasa, sertifikattan túr-túri shıǵıp ketken, ya. Meniń eki kelinim túsirdi, eki kelinim muǵallim da. Ana angliyskiy úlken, Batırbektiń kelinshegi angliyskiy. Ómir boyı ol meniń esimime túskeni tayar. Bizlerdey dárejege jetsin, bizlerden hám joqarı dárejege jetsin. Nesip etsin hámmemizge. Sizge Allaǵa da raxmet. Siziń miynetińiz kóp bizlerge. Birinshi klastan tórtinshi klassqa deyin jaqsı meni oqıtpaǵan bolsa, sol dárejege kelmes edi olar. Sizge kóp raxmet, muǵallim. Endi ne deymiz, bilmeymen, bári aytıp atırmız ǵoy. 20 jıllarıńız oń bolsın, bunnan keyin dawamlı bola bersin. Endi muǵallim mashaqatlı kásip endi, bizge muǵallim, muǵallim degende bizler Álip bilip otırmız házir. Hár qaysı nesi menen. Hár zamanda bir zaman, muǵallim. Awa, zamanına qaray. Burınlar jaqsı aytatın, ata-analar kelmeytin edi dep. Házir de basqasha bolıp ketti. Házir bári absolyutno. Hámme klassta, hámme klassta anday kamera qoyıptı, ánekey. Hámme klassta kamera. Direktor baqlap otıradı bári. Awa, baqlap otır. Ana kórip otır. Awa, oń bolsın, hámmemizge 20 jıl. Muǵallimimizge raxmet. Hámmege zor tileymen, al hámmege. Sonı eske alıp, sálemleri, ne deydi, endi aytıp jetkeriw qıyın bul quwanıshtıń ne, hámmeniń ishi bir bolıp, sol eń главный densawlıq hámmesi. Bala-shaǵalarımız aman júr. Tuwǵanlarımız, aytıp otırman ǵoy, bári kózimizge kórsetken perzentlerimizdiń baǵı bekkem. Bılay mártebeli, dáwletli perzentler bolayıq. Solardıń qızıǵın kóriw jurtlarımız benen teń kóremiz, teń kóremiz. Mine, jańa aytıp atırman, 63 jasqa shıqtım. Dayım endigi jaǵında bunnan hám, áytewir, payǵambar jasınan hám ótiw nesip etken. Hámmemiz sonı tileymiz. Densawlıqlarıńız bolsın, bala-shaǵalarıńız aman júrsin. Eń jaqsı-jaqsı tileklerdi tileymen. Dúnyadaǵı eń jaqsı-jaqsı tileklerdi tileymen. Aman júriń, saw bolıń. Jaqsılıqlar kórsin, nesip etsin hámmemiz. Awızbirshiligimizdi bergey eń главный. Bizler mine 63-ke shıqsaq, klasımızdıń qızları menen balalar menen qatnassaq, mine sonday sizler hám sol qatnasıw, qızlarımızdı uyaǵa qondırıw, qızlarımızdı qıyaǵa qondırıw nesip etkey hámmemizge. Aman bolıń, saw bolıń. Ya, sestra, biz ana положение degen zat alıwımız kerek ta, basqalar túsip ketpeymiz ǵoy, ana. Birinshiden, 20 jıldıńız qutlı bolsın. Endi men házir 20 jıl dep atırmız ǵoy, sodan beri bir planlastırıp kiyatqan bir zatım bar edi, mına kafege tayarlayman dep edi negizi. Endi oyaqta ведущийǵa jatpayman, maǵan bir orın ber, men shıǵaman dep aytsam da. Sodan keyin, ya, qutlı. Iya, durıs dep óte bersin. Endi 20 jıllıq dep atırsız, eslep atırsız ǵoy, kóp nárse. Qanday da sizlerge bir soraw. Toǵızınshı klassta tazalıq, sanap beriń. Tazalıq miynet. Tazalıq miynet. Gúlge qaraydı, gúlge qaraydı, gúlge qaraydı. Gúlge qaraydı miynet. Úshewin esley aldım. Tazalıq miynet. Kitap tek qanday? Mańǵıt emes pe, Orazbay ba? Mınaw 20 jıl yaǵnıy, sizler pitirip kettińiz, ya? Áwereshilikte júrdik. 10-klass ashıla ma eken, ashıla ma eken? Kolledjge tapsırsaq pa eken, tapsırmasaq pa eken? Kolledjge tapsırsaq, kire almay qalsaq dep qorqıp júrdik ǵoy. Sol gezde sizler ketken waqıtta klass jıynadım. Klasstıń ishindegi klasslar aldım. Negedur basqarıp bilmedim. Qay waqıtlarda bir kerek bolıp qalar dep úyge aparıp qoydım. Sizler sabaqlarıńızda bunda barı, endi sonı kórsetip jatqan birinshi náwbetshiler kestemiz. Endi mınaw klass belsendileri qanshasın durıs taptıńız, házir kóremiz, ekran ashıp atırman. Klass Ábdimurat aytıp eken. Búyirge sen tayar ekenseń. Tazalıq Amanbekovanıń Qudiyarova bolǵan eken. Kitap sektorı Bekeeva Toqtagúl bolǵan. Redkollegiya aǵzaları Mámbetnazarov Ádil me Ótemisov Ádil bolǵan eken. Qanday, qanday? Redkollegiyada súwret nelerge juwap bergen. Mınaw endi oqıwshılar tayarlaymız. Úsh qaǵazımız bar, saqlap otırıptı. Eger kerek deseńiz, berip jiberemen. Súwretke túsirip alayıq. Endi men ózim az-maz albırap turıppan, bul qatar. Endi mine bir kishkentay ne ótkerdik. Kishkentay. Biybayım joq, ya? Raisa. Mamıtova Aynura. Qazaqstanda ol ne waqıtta ketti? Jaqsı bul. Amanatıńızdı qaytaramız. Amanbekova Dilbar, sen baqshadasań, ya? Biraq negizi ótirik sóyleypseń, ya, men vrach bolaman. Ximiyadan jaqsı ketken ǵoy. Orazbay bala ma, kim bolmasın? Sen hám vrach bolaman dep ótirik sóyleypseń. Jumamurat bala, kim boldıń? Úy biykesi bolıp kettiń, ya? Sen hám keleshekte muǵallim bolıwdı árman eten belgilisin. Endi hám jaqsı háreket etiń. Házir oqıwdıń nesi kóp, imkaniyatı da. Eger árman bolıp qalǵan bolsa da. Qudiyarova Dilbar, ómir boyı jazıpsań, ya? Kim boldıń? Medsestra. Raxmet, az-maz jaqınlap, buǵan vrach bolaman dep. Toqtagúl, kim boldıń? Úy biykesi men. Sen hám úy biykesi bolıp qaldıń, ya? Sen muǵallim bolıwdı árman etken ekenseń ǵoy. Miyrigúl menińshe buǵan shıǵar. Kim boldı? Vrachqa jazıp qoyǵan. Ármanlar orınlanadı deseń ǵoy, ya. Ibragimova Indira. Ayzem, buǵan shıǵarsań. Kim boldı? Jaqın bolmaysań, mıyaqta tiginshi boladı. Ayzada Miras. Joq eken, shofyor bolaman dep jazıptı. Papası shofyor bolǵan eken. Astına jazıp qoyıptı, ákeńdi shaqıra ber degen gápler bar. Ádil telefon degen waqıtta joq edi ǵoy. Bul endi telefonshı bolıp ketti házir. Mınaqta saz ásbapları boyınsha muǵallim bolaman. Astında Jańabay Ospanovqa raxmet dep bir zatlar Boldı, boldı. Kim boldıń? Sen muǵallim boldıń. Xojanazarǵa biygi me? Muǵallim bolıp qalǵan eken ǵoy. Boldı, mine. Atań ne? Atań ótirikshi boldı. Atań kim boldı? Almatıda vrach bolmadıń ba? Mına jaqta vrach ekenseń. Sol jerde jaqsı dem alıp, Nargiza Ábiyeva. Shukran. Miliciya bolaman dep jazıptı. Xudojnik bolaman dep jazdı ǵoy. Isley almayman. Denetárbiya muǵallimi bolaman. Jetinshi klassta jazǵanbız. Toǵızınshı klassta. Qaraqal. Bul baslawısh klass, mına negizi miliciya bolıw kerek. Bolmasa, Timur, bunı endi bilemiz, buxgalter bolıwıń kerek dep edi, bul buxgalter boldı. Azamat. Kim bolaman dep ediń? Yaǵnıy, báken, miliciya eken, rastan. Joq, joq, joq. Atı shıqpaydı, Nabila muǵallim eken. Eger sonı qaytadan deseń, ol berdi. Maqset te qalmaydı. Bar bolsa beremiz. Jáne bir qızıq jeri mınaw dápter. Bul ne dep oylaysız? 5 minut jazdım. Jańa kelgen waqıtta. Anketa emes pe? Eki klass berdim, 14 klass berdim. Ulıwma sol waqıtta men bárin jıynap alıp qoydım da. Bir 20 jıl qaytqanday qaldı. Raxmet. Usı partada otırıp, jasırıp, usı partada áketip baratır. Mınanı men jazdım ba dep oylap otırdım. Yadımızda joq edi-aw, videoda. Raxmet, salamat. Raxmet, sen hám otırsań. Azamat qalay qashpaǵan? Ekranǵa shıǵaratın zatımız bolsa da, ana jaqqa islesek boladı. Ya, ózim jetemiz biz ózimiz. Al, bayram jaqsı ótkerińiz, ilajı bolsa tártipten ótkerińizler, soǵan qayta kiremiz. Qappa shıqsa, tóbelesip qalmańız, birewdiń gápin birew tıńlamay. Raxmet. Kete beriń, sen aytıp atırǵan. Bola ma? Boladı 14-sanlı Makarinki mektep. 88-ler, 20 jıllıq oń bolsın! Álbette, 20 jıllıq ushırasıw keshesi ana mektep dárgayında júdá bir shıraylı tárizde ótti. Házir biz Kegeyliniń kire berisi, Kegeyliniń mine altın bosaǵası, Kegeyli rayonına xosh kelipsiz altın jazıwlar menen jazılǵan ájayıp jazıwdamız. Házir ǵana mine usı jerde keshe qatnasıwshıları súwretke túsip, ózleriniń tileklerin bildirdi. Biz Babilon restoranına jol aldıq.